ХӀа, вала церан. ХӀа. ХӀа? АлхьамдулиллахӀ. ЧӀогӀа хаза меттиг ю хӀара. Оццу хӀинца хьалаялаза ю. Иштта дайначу дедовлуш ду. ХӀун эр дара аша, хӀун эр дара аша, муха хьакхеча шу? Дистхила. Къаделлий шу? А? Дохко хӀума ца дойла шу кхуза даьхкина? Аллаху акбар! Да? Дала мукъалахь кхин а догӀур ду вай. ГӀа хьала далийтина, буц хьала ялийтина, деллахь юхара хаза меттиг. Хьакхеча тхо хӀара юхара дойначу. Хьадис. Аллаху акбар, Делан къинхетамца хьакхечи тхо. У, чӀунаш эцна хьабаьхкина кегий нах. Делахь ма хаза меттиг ю ала, хьехаш ю. Маьлхкешнаш ду. Иштта. ДӀавала, дӀавала, дӀавала. Хьуьйлахь, маьлхкаш ду. Ой, ма дика лекха хьалаваьлла тхойша, вай. Я АллахӀ. Иштта хьуьллахь чу Ӏавеана. Хьавеаш, бахьана шу кхузахь исбаьхьа. Аса хосийша. Аллаху акбар, ма инзаре хьаьхьа ю и. Долчу хазна. Аса тӀулг лом ца йолу. ТӀекӀалина. Кхоъ. Вар долуш. Кхоъ оцу тӀекӀалина хӀусам ю-кх. Ма чӀогӀа хаза гӀап ю и. Иштта лохчуьра хьа а даьхкина. ХӀинца хӀокху чӀогӀа тӀулг лом бу, и хьаьхна буьзна. Тари тӀаьхьа ехкаш пена цӀоний. ТӀекӀалина, бӀаьвнаш йолуш. ХӀара чӀогӀа тамашийна меттиг ю. Хьаьхьа ю, ала, Аллаху акбар. Аллаху акбар! Чо места сигахь? Дела дам, къорш йоьчу хьаьхьа ю ала. Аллаху акбар, онда хӀума ду вай. Муса, ча елахь, алла. Ча ядалахь. Нохчийчоь! Иштта Аьккхичохь Дойначу олучу метте маьлхкаш ду кхара. Иза меттехь ду вара, я АллахӀ. أعوذ بالله. Оццул дакъа хьалаеана. Оккхал хаза дина мелхкалш ду цхьана хенан заманчохь. ЯхӀан чу тоьхна ракета ю-кх. Исторический памятник ю. ЯхӀан чу тоьхна ракета ю. ЮНЕСКО еш. Я, чу тоьхна тӀулгаш кхиш дӀа ца оьцуш. Иштта дац царна кусокаш йолуш. Мел доккха хӀума ду хӀара, мелхкалш хӀара, мел чӀогӀа хьалха заманчуьра. Нохчийн къоман мел чӀогӀа доккха мехала хӀума ду хӀара. Дан мел хаза меттехь ду хӀара. Кхунна чу хӀу аьлла тӀе ракеташ. Доккха хӀума дац и. Иштта къоман балха яккхийра бӀаьвнашух йохийна. Хьовсийша, мел хаза куьц йолуш. ХӀара дойна чу ю. Аьккхий мохк бу хӀара. Иштта и Делан стигала ирхдахана тӀулг тара царна. Хьалха заманчуьра шира бӀаьвнаш ю-кх. Масийтта тӀекъалина. Хьалха заманчуьра. Мелхкашнаш. Оьрсийн маттахь грунтовые захороненеш олу кхузахь. Мел яккхийра даьӀахкаш ю. Иштта. Собар де. ТӀаккха санна хьалаволу ваьш. Дохло шу, кегий нах, дохло шу. ЧӀара лаьцна вай, жима кӀант. ХӀума карайой! Да, Дела, хьан Ӏуьйре ма хала ца туьсу хьоьга, хӀокху Ӏаш болу кегийчу наха. Иштта буьйсий дӀа а яьлла, хаза хӀинца Ӏуьйре а дӀаели. Цхьа хаза де а ду хьакхетта. Дала мукъалахь, хӀинца кхечу наха дӀадоьлху тхо. Аллаху акбар! Иштта хӀокху дуьйничохь хан яьккхина. ХӀара меттиг хьажа-хьажна, кхунах самукъа а эцна, ирс а эцна дӀадоьлхуш ду-кх тхо. Иштта ломах дехьа а девлла, оцу юкъахула. де долу дагахь ду, Дала мукъалахь. Иштта хьуьллехь долу доккха чурт ду. Цхьа басе юххехь долуш ду и тӀулге. Цу чурт тӀе боьдуш некъ бора иштта. Бухахь тӀулгашехь бина, тӀулгашийн кибачкашна иштта хьабалош бу кхе. Иштта тӀулге некъ хилла хьокхуш хьалаболуш, керта йолуш. Цхьана заманахь нах Ӏийна меттиг ю хӀара. Лохда. Юххехь а яра. Чохь дуккха даьӀахкаш йолуш. Ала. Иштта хаза гӀала кхеча. Девниче хьадогӀуш дара тхо. Иштта. Иштта. Аллаху акбар. Иштта. Юрчевла. Оккхузчун сагӀа. Иштта чу йоьдуш. Керта хилла, некъ хилла, иштта тӀулга бина. Мичахь газа хьажа, субханаллахӀ, газик хьовш, я ма хаза ала. Ай, лук. ХӀаъ. Хаза газа, ала. Эр да, хаза е. Телефончул ца жим кхварни ма юцин юхха. Декъала. Цхьа охотник ца оьшу, кхоам бу цуьнан. О, мел хаза хьалаволуш ю ас лакхе. Ӏуьллу йоккха. Мусан, гайтиш, Мусан! Ю, селаленик. Муса, хуй бара. صاحب هذا الحجر، тӀулг да аьлча хӀокху шавелк, ШаӀм ибн ГӀатпу боху цо иза. 1321-гӀа. 28-гӀа догӀу. 1328-гӀа. Сийра бу биллан. ХӀара иштта цхьа. А мел хан хуьлу цу? ХӀара, шиъ, кхоъ, диъ, Дауд пайхамаран седа олуш бу, хӀара жуьгташ леладеш. Ну, цул хьалха бусулба нах лелийна, да. Лелийна ду иза аьлла ду. Иштта бакъ хьа сатхилчух ца ду. Таханлера вай го баккхар дӀаделла ду вай. Уггаре хӀокху махкахь хаза меттехь долу кешнаш ду кхорш. Я АллахӀ, ма хаза меттехь дӀабоьхкина хӀорш. Аллаху акбар. Дала декъал бойла хӀорш.